Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o Tala Fou Mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whaalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. E fie whaafeiloa i lau whaafonga anga le nei a sofou o tātou aulia alomaia o tātou Tala Mai Samoa. E momo ate tātou Tala o le asalos futasi o le masina nei o le a ilo ai le whaamasinonga mawalunga le talo sanga tala le paunga e tala ai o ia itua mai le vaa ai ngā leo a o tali ai le suenga o le mata upu whaasanga ia teia i moli anga o le taupulipule tangata waleina le sa avea mapale mio Samoa i tausanga ua mawai. Sa tau mawhai atula na lo ia le susunga whangaloa tufunga e whaamatala atu tūlanga o lo i le talo sanga tustusia mata uai le tolu ai nei o tausanga o tau fia pea le ali i Australia le vava ai ngā leo a o le ia wina mai Samoa nei. Pei tai sa wha asalawe i mai le tamaita i whamasino ia ni a wā mata tua tangaloa mai ia tā uai o whamatalanga na maua e le i fialu i tua mai le va ai ngā leo tala le paunga a o iai Australia. Sa to e tau mawhai atu lole ali ilo ia mo se aso wha tope e ilo ai le talo sanga paunga ma tu ina tua ilo iai e le wha masinonga le aso tofi aso luas futasi o se tema luafe luas futolu e ilo ai. Ua polo ina fo ile i tua leo ia whaila umatua la tau whinaunga le mata upule nei i le se fulu i le tae au le aso lulu a o lumana iai le aso tofi e toe wala awai le nei mata upu i le whaamasinonga. O loo whaasolo manuia se tamaa masona tali i fitu tau sanga mai manuanga tūngā, mai se whaalawelawe se tasi o lalawhanga i Sawai, ina yaso ua tuana i atu. O lea whaalawelawe na se manue mau wai o la soifua. E o mai le tae au nei, e le itali mai lava le sui komisina o leo, le susunga pali i Mona Lisa tia iketi, e le fesili na tu ina atu iai a tātou Tala, e whaatatau i le nei mata upu. Pei tai o se tasi o sui o le ofisa o le to manga mo e popua ngā tia, o loo wa aia le leila ua na manunua, na ia whaamau ni a mai lea tūlanga. E tusama le whaamatalanga le sui o le to manga, o le tamaa ua afia, o loo iei se ese inga malona whalifai ngalwe nga sanga lue ai, ma o loo tangi lea whalifai ngalwe nga whaasanga i le tamaa, inise ele ni e whaitau miliona lo nao whai. O loo masalomia, o le tūlanga le ua mafua i le whaia le tamao manuanga ia te ia lava, whaapelo nā talii, a o le i tau mawhai ei loa, e susunu la lātou whale, a o iei tonu malo nā talii. O le vave o ngai o inga le tinei mu sala whai, na whaasawina mai ai, pei tai, o manuanga e mātu ia tele. Ua whaamaunia mai o lo ua whaaso Solomon Wia i la ua uma i le whale mai. Ua atoa le 5 tausanga o le whala patutonga o Tala Fou mo Keriso i Samoa, le YFC, ma o le tae awa na nafi na whaatumulia e luma maota, o le maota o fia me mata afa whau muina mulunu le lua, i matangia la lua, i le solo a onga ma i la tau na tau mawhai, ma o lo ngā lua puna ua i pea, e ta ile nei whala patutonga, mo tupulanga Tala Fou o le atunuu. O le sui palemia le fionga tuala te vanga i Josefo Bonifacio na sauno e whaafetaia le sautau o le nei whala patutonga i lo tātou atunuu ma o na taitai o le lumanai o tupulanga Tala Fou. Na ia tā uai, o Februari o le tausanga tasi le afe iwa se lau fitus futolu na whaavai aile nei whala patutonga ma le whaamoe e le o se lotu ai o se whala patutonga na te una ia le ola whakerisiano o tupulanga o Samoa. E wa alua ma whaafiangainga o e kale sia kerisiano taitasi e tapu ele soifua o whanau o le atunuu. Na ia tā ua foi o le mawhai ele YFC o na au mai a whaatasi o e kale sia ese i le nei whaatasinga o se itu na tūlanga ese ailo na tūlai mai. Sa whailoe tuala o le sisunga tavale mataia malona whaletua na o la talia le sāvali e avea ai o ila ua mataitai o le nei whaala patutonga. O le taimilea whato ai umai le sisunga tavale mai lana whaaskolasip New Zealand ma amataila na tautua o se whaia onga i le tausanga e awheiva se lau fitasi a ngā i le awheiva se lau fitulua i le apia primary so ai ma le fifi intermediate i Malifa.
Na whaeloa e lea li isui pale mia ili tae au na nafi, e wha au pea le nei whai ngā malanga, o na o loo tūlai mai pēlu i tau fōu, o loo a awhiai o lau whanau, e pei o le tu ina nau o tele vave tele o le social media, o fuala au mala au whasaina, ua ulu fale mailu tātou wa tunuu, o le sawa aina o tina ma whanau, a toai ma vesinga i tutonu a inga. E na tu atu fo i male lui i le YFC, e a walava ne i fiu, a wale solo muli pe whaavaivai, e ia taula pealo lātou whaatua tuanga i a keriso. O loo wha ngā solo i le vai aso nei le patipati atu i le ali i o lea whaala patipatonga, o na wau lia le 5 tausanga, talua na whaavai nei tutonu o Samoa. I nisi o tala, o suinga o ngaonga o le tau ma le awhianga o lalangi o tātou no nofuai, ua mafuai o na tele a awhianga o whaatoanga ma le ngata i whale, pei ta ile o mawhai o na iloa le tele o ia a awhianga, o na ole le langona o le leo o e o loo a awhia, a toa ai ma le ese o le matanga aluenga o loo sa ili fufuai e o loo a awhia. O le ala leo le whaasoa whaaiu, e tau whau ma tu whaatasi ai langona ma manatu, o e o loo a awhia, a wase whainga whaavae mo le sawalinga o le lumanai ina ia mautinoa a o mai a soleanga ai o loo mawhai lava o na maua fua o whaatoanga mawhi ngota o le sami mo le tausinga o le soifua o le atunuu. O le whaamoe moe o le mtanga ruenga o whaatoanga mawhai ngā whaiva sa whataunuina lea le tau Measina Island Resort na whaailoa ai le ali i Minster le fionga la aulia le mali e toa le Water Schmidt. Sa le ile leo na whaailoa le nei mata upu i tausanga wa tuanai, e le ile lei fo i o na whaataatia whainga whaavai, ina ia mautinoa, e tofu langona uma le atunuu, o e o loo a awhia mga pātia, le ngata ilea, o tangata ta ito tasi, o whaala potipatonga, ai whapea fo i vaenga maoti. E le tasi sa taimi ua whaiaile nei whaatatan ma o lewa o mai o na vaenga tau whaai ui o le tuu whaatasinga o whina ngalo so se whai whaatoanga i le atunuu. Na whaailoela li Minster, o le mamao nei whaatanoanga, o loo wa iei le tūlanga o le tanga i le o no mawhai o na whausia whale e te tō i nai whaatoanga i le lumanai, ina ia mawhai o na ngaluea ina, tusa po a awhianga o le tau. Sa whailo fo i le whaafitau le tele o lo whianga iei, o le uti leo tangata e ngaluea ina whanua, ma tā uaio na pō sa whaafai ngā luenga mai eia tunu tua o yu Samoa i le Pasifika, o na ole toa ngā o tangata whai ngā luenga, ma o se whaafita uli lea, o loo tūla i mai pēa i le taimi nei. O nei tū o loo tiltilo fo i le whaono au mai o masini le lumanai e whaatino ai tūlanga uma. Ma le tala muli ua ioe ali i e to atolu na whao o lima i le ali i mai le atunu o Bangladesh i molianga o le whao o manu atu ngā. O wā venga fō mai luas fulfitu tausanga le matua o senetuli luas fultasi tausanga ma pō sala kaisa se fuluiva tausanga le matua o vai telefou e whaapea o le aso lima o au kuso le tausanga nei vai telefou na o lātou whao o ai manuanga tu ngā i se ali i Bangladesh e whainga luenga i se whale o loa i vai telefou. Na whaeloa e ia ali i talawau le whaamasinonga nafi sa afia i lātou i le awa malosi a o whaiaile ngā ioinga lea ua mōlia mai ai. O le moni maua se tasi na ia aveina le ali i Bangladesh i le whale mai i lea pō o talawau nei na ngā i atu whaatasi ma le ali i nā afia i le whale o loa. Ma wa ai ai i lātou nei o umia e lea ali i ni tupe o le ala lea na muli mai ai loa i le nā afia ma whao o lima i ai ai whao tupe. O ia ngā i o inga uma na maua o malawa i mea pue ata o le whale o loa. O isi molianga o ia tupuranga talawau o whao i tua ele i tua leo o na o leo wa i o e ina le molianga au tu o le whao o manuanga tu ngā. O lea mata upo ato e tōlu po atu le vai asa fōu, se ia au mai se ripoti mai le vaenga o ava malosi, e tu sai o lea awhianga sa iei lea awalii i le taimi na whaatino ai le whao o ngā lima. Tala ia mo le nei aso tātou wheloa i atai au, tō whāsei fua.